bajang-bajang. Sing tawang penari umur 70 nih. Aduh, patuh jak kena gelang, wah. Wah, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Luar biasa. Luar biasa. Gargita titiang niki aturang ayah. Ring danen-danen titiang sampun masrajang ring titiang keles bunga tiang. Ampun. Niki gegeson niki mawinan sabeh niki. Tiang ngrastiti niki ring danen titiang makasami to. Ya, diasung jang. Ini simbol baktin raga ini luar biasa. Tepuk tangan. Sing ada nyak semeton-semeton jang bangun makisin jang atapak sing nyak. Ini satwika yadnya gue. Rasa keneh iraga paling dalem niki ngaturang bakti ring Sunan iraga niki. Pak Gede aja lah, asal sing tepuk tangan, sing manongkos. Sing manongkos. Nah, danen titiang makasami, titiang gargita, titiang ngaturang ayah puniki. Ring ajeng Ida sesuunan titiang ngriki. Napi mawinan asapunika, maka pangwiwit puniki ring Désa Busa Magelung niki, niki Ratu Betara titiang ngriki. Dadosné titiang dados sekaa bondrés puniki, ngawit titiang masalah niki, kadang. Yan cara kadi bajang-bajang. Nggih, yan kadi bajang-bajang niki perawan tiang. Ampura niki, Pak Putra tiang, Mangku Gedé tiang, ampura bahasa tiang, kan jorok-jorok, kéwanten dadi masih gitu. Titiang puniki gargita, napi mawinan sapunika, luh muani, sami lanang wadon dané danguh penti sentanan Ida, sami semuyung ngaturang bakti niki mawinan cihna bakti iraga dadosné dumugi ja labda karya sida karya ngarang yadnya sané sampun kamargiang, dané semeton titiang makasami mangda rahajeng rahayu nemu suka rahayu bagia murah amerta, murah rejeki. Nika sané gunah. Nah, nika té mawinan kadi mangkin titiang maswada bakti puniki ring danen-danen titiang utawi puniki ring betara-betara titiang kesah dumun puniki wénten puniki Désa Gedang titiang puniki. Niki sungkemin sareng sami. Sareng-sareng nastiti sumangdenya yadnya duwé sareng sami labda karya sida karya. Maka tatakan yadnya duwé sareng sami. Boya sia puniki satwika yadnya. Keneh ning iraga terus ngaturang bakti Ida. Nika mawinan. Ujang. Dasar fisik sika gong ujang. Ujang ribut sareng dalam senggong. Ujang lah adi di kantala, Tut. Tut. Ini kita pun bodoh. Tut. Bang banci dia mau nyang damo sentanan itu, nak kita mau sentak ada diri, cuma kita malas-malas gitu. Eh, nyén to beli ah. Di jabat kali jani sing nawang masan ujang, gelar gelur to. Dia sih ditong masan ujang. Damo sentanan itu tinggalin nih, wasin, wasin matan sini. Onyang nih tuh sregep. Ujang ci males-males kéto ci wong ngaturang ayah. Nah, pesan-pesan bang sini, enggal-enggal. Jani jangan masuk nih, jani. Nah, itu naik. Dija pesan. Nah, dija kena ci, ngawang-ngawang ngomong nih, pura nih. Ngawang-ngawang ci ngomong gitu. Nah, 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 ya gitu. Ah. Jani tiang kalau pesu nah. Nah, pesu, pesu, pesu. Niki diajeng dané semeton makasami. Apang marasa gargita, mapan seka bondrés iraga topéng sidakaryané nak duén dané semeton makasami. Ingetang kowe raga, di jagat iraga, ada apah téja wayu akasa, tetelu masih. Jelema ada, tuh, tadi sing masaut, Bu. Ada nak beli nutur di dia, kan sing tiang ajak beli, no. Tuh, beli. Oh, tutup itu. Anak ada tetua. Adi nak tiang iraga ngigelang margan bondrés. Unta kelawan wijil punang malinder ping telu karena nak jagat tinggal ada. Adi bisa gitu. Jelema masih tetelu. Loh muani bancih. Iya, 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 dén malu, dén malu. Dén sing tebul nak bancih nih. Ngencah masih ping telu. Ping telu nih. Yan anak loh ngencah, mungkabang, munang, nyongkok. Ada jorok itu dia. Ini logika. Logikané? Dadong beli giliran. Dadong nih, lu cek. Raja. Ya pas, ya muka beli pintu, ya ber, ya serowet. Loh, loh. Belum, eh? Ya nak muani beda. Ping telu sih. Ping telu masih. Nah, ping telu nih kayaknya. Seret, seret, seret. Megantung. Ya, Pak. Tadi si batu. Sing ada batang itu. Puyuh anak wani. Di depan, di depan ini. Logika. Apa logika sing idap apa pokoknya? Dini lantas iraga tetep ngelarang ané madan rwa bhinéda iraga. Rwa bhinéda. Beli ngomong gitu. Jelé melah. Nah, maduur. Petén. Loh. Muani. Lemah, peteng. Nah, jadi sing loh muani ini bukan itu ané malu. Ané ngranang sepet kena beli. Ané ngranang sepet kéngkén. Ini beli Tuhan ya semeton-semeton. Ah, jedak dua dah malu. Pak. Jedak dua di belakang. Ini beli sing kontak emosi masang beli. Emosi ini luar biasa emosi. Duh, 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 asik. Nah, tuturang malu. Beli ngelamar dadi anu, apa adané pegawai LPD. Dadi pegawai LPD nak suka beli dadi pegawai LPD galau. Terima beli. Udah? Ini buntu aja dia. Oh. Terus, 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 terus. Ya, bagus, Gus, gitu. Oh iya, bagus, Gus. Bagus kan, Gus, jeleknya liu lo gitu loh. Ya, cocok, ada tukang duduk gitu ya. Ah, terus? Terima beli. Terima no? Setiap hari beli anu, gaé. Gegaéné setiap hari gitu? Setiap hari beli magaé. Nah? Pak Ari Awu. Abulan si tepuk beli bang gaji. Wah, ini jani mani bener beli magaé. Adi tuh tepuk beli bang gaji, jo tanggal 1 beli tepuk. Dia lagi stres nih, ada gaji bulanan lah. Yang beli wai-wai magaé tuh tepuk beli bang gaji. Makudang mana awal gaji bulanan tuh. Beli tepuk. Terus? Pecat tuh. Pecat tuh? Apa karena pecat tuh malu? Man beli sing terima tepuk bang gaji. Terus? Teka Komang Ari. Komang Ari dah itu. Aja kayak jangan melelot tuh. Dia bisa, bisa meninggal. Iya, nak ngomong. Iya, nak ngomong. Terus, terus. Beli kanjena, udah. Ada kredit tadi. Oh, kanjena kredit nih kan? Oh, kada bisa kanjena udah. Anak nunggu kayak di koperasi kan, kanjena kredit beli. Keuangan jadi. Terus keuangannya kayak gitu. Dék Ayu lagi bonding. Oh, Dék Ayu. Dék Ayu lagi bonding. Terus keuangan begitu. Nggak ada kredit deh. Udah kali. Satap ya. Satap ya. Nah, gua lagi beli bang satap ya. Terus? Malih beli kredit. Ini pakai kan, gablak, gablak. Cap, bungut cang, mencaplak. Plak, udah buka. Nah, itu lantas. Icang nyemak gaji, cang, nyemak kredit, cang. Oh, adi sai-sai mulih. Alih badan cang nyemak. Oh, ya kan itu kok masih mulih. Ujang jani mulih, ben mani mulih, ben puan mulih. Itu logika.